къеяьлла хӀума юуш, хьожа кхеттачу диланах шен кура хьаьвзина зӀок етташ гиний шуна? Дера ца гина, я гур ма дац. Къена къамкъаг гӀоргӀа еко хьаргӀа яц иза-м. Нехан ижун къайлаха це еттачу чан гӀуллакх яц. Иза аьрзу ду. Карийнарг юучех, диннарг могуьйтучех дац аьрзу. Писалло ахкаргах кховсийначу кхолламе кхий а цхьа шо, цхьа бутт, цхьа де, цхьа сахьт, йоцу цхьа маьрго йоьхуш, мел беха хиларх чекхбаьнна болу цу хенан муьрх шен маршо, деган куралла, шен са хийца реза дац аьрзу. ХӀоаш луьйсу къуьрдиг яц аьрзу, готана южу алаш яц аьрзу. Аьрзу къонах ду. Ламанан ахкаца уьшал хӀуттуш гиний шуна? Дера ца гина, я гур ма дац. Аренца партал даьлла, шуьйрачу хоржахула дуьмех язъелла юхатекхош доьду хи дац иза-м. Шочо йист хьовзийна хьожане Ӏам а бац. Иза ламанан ахка ду. Мокхаза бердех накха бетташ, дуьхьалонаш херцош, йочано экханах дардеш, йоькхано седанах къагош, шен боцу некъ доьналлин хӀайталлех буьзна, шен доцучу дахарх йоргӀа чекхваьккха ламанан ахка. Ламанан ахка къонах ду. Аьрзунах масал оьцуш, ламанан ахка муьйлуш кхуьу Кавказан къонахий. Темирханов Юсуп-Хьаьжа оцу къонахех вара. Къоман цӀарах чӀир яккха стаг ву Юсуп. ХӀора а нохчийн кӀант ваша вара цунна, хӀора нохчийн йоӀ йиша яра, хӀора нохчийн зуда нана яра. Иштта ду кху дуьненан хӀума, иштта бу-кх вайн кхоллам, вац-кх кху стигала кӀел нохчочун кхин ваша нохчо воцург, вац-кх нохчочун кхин доттагӀа нохчо воцург, вац-кх нохчочун кхин верас нохчо воцург. Кхидолу гергарлонаш, еккъа цхьа сахьарло, санаш лехар, аьттонаш нисбан гӀертар, хьоьгара хила пайда белахь мазал а мерза, хьо гӀелвелча тим санна къаьхьа. Нохчийн йоӀ сий дайина, нохчийн къоман эхь дина боьха хьакха дийна ца лелийтира Юсупа. Погон хийцаро, таӀзаран моттаргӀано ша Ӏалашвина хеташ, меттиг баьлла-баьллачохь деза къамелаш а деш лелара шех пхьутар делла и зуда. ХӀан-хӀа, Ӏалаш ца вира. Погон хийцаро, озабезамечу кхело динчу таӀзаран моттаргӀано бекхамах хьалха ца ваьккхира. Аьрзунах масал оьцуш, ламанан ахка муьйлуш кхиъначу къонахчо Юсупа ца валийтира полковник бекхамах. Коьртачу шахьара дега юккъехь вожийра салоттаче тоьхна. Вешин, доттагӀчун, верасан цӀарах чӀир ийцира Темирханов Юсуп-Хьаьжас. Къоман, ерриге а Кавказан цӀарах чӀир ийцира. Ехийла Юсупан цӀе дуьне мел лаьтта, кхиазхошна, къоначарна, массо а оьздачу стагана масал а хилла. МостагӀчо лаьцна кхел я сурт хӀиттош, харцо шена тӀехь лелочу хенахь цуьрриг а воьхна, я динчунна доьхко ваьлла ца гайтира ша Юсуп. Курра вела а къежаш, харцо гуттар а шовкъе яьлча, бӀаьргашкахь дералла а охьалуш, чекхвелира оцу луьрачу зерах. Аренца лелла а, дикка хӀуманаш гина а кӀант вара Юсуп. Цунна ца хуийла дацара, ша набахтера дийна араволуьйтур воций. Вуно дика бевзара цунна шена тӀехь кхел йийраш, церан ямартло а, церан сица еха, гӀуллакхца лела харцо гина а вара. Юсупана ца хуийла дацара, ша кхин даймахка, Нохчийчу дийна а волуш кхочур воций. Къонахчун доьналлица тӀеийцира цо шен кхоллам. Аьрзу дара Юсуп, ткъа аьрзун дахар къаналле дахлац. Ламанан ахка дара Юсуп, ткъа ламанан ахкан некъ беха хилац. Сийлахьчу АллахӀа гӀазотана кхоьллина нохчийн къонах вара Темирханов Юсуп-Хьаьжа. Шен кхолламна вуьззина муьтӀахь хилла къонах вара. Къомо, махко, ерриг а Кавказо новкъа ваьккхира Юсуп бакъдуьнена. Юсуп верзош гелдаганахь хӀоьттинарг санна тезет хилла дац Кавказехь цкъа а. Къоман, мехкан, ерриг а Кавказан тезет дара и. Е, хӀан-хӀа, тезет дацара, харцонна дуьхьал айина байракх яра. Сийлахь воккхачу АллахӀа къобалдойла хьан гӀазот, сий долу кӀант Юсуп.